Rahajeng semeng timpal-timpal, punapi gatra? Becik. Titiang saking kelompok 1 ngucapang rahajeng Rainan Galungan lan Kuningan. Timpal-timpal, tegarang inget-ingetang kan ada tugas bahasa Bali uli Pak Madé. Oh, saja. Indik apa ya to? Ento Luh, kelompok iraga maan tugas indik nama benda. Oh, saja, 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 saja. Ayo, jani raga gaénin. Untuk inti materi, tiang jagi nyinahang anggota kelompok 1. Tiang I Nyoman Mesa Uda Pratnyana. Tiang I Nyoman Mesa Uda Pratnyana, absén sia. Tiang Kadé Bangkit Anugrah Nirwana, absén 13. Tiang Komang Idah Krisnayani, absén 16. Titiang Ni Kadé Evi Simentari, absén 20. Titiang Ni Kadé Sri Junantari, absén 22. Timpal-timpal, mai melajah wastan benda sajeroning bahasa Bali. Iraga patut nyambatang wastan benda 30 utawi lebih. Ayo. Tiga. Let's go! Apa bahasa Balinya sapu? Sampan. Oke, benar. Apa bahasa Balinya bantal? Galang. Oke, benar. Apa bahasa Balinya uang? Pis. Ya. Apa bahasa Balinya ikat pinggang? Sabuk. Oke, benar. Apa bahasa Balinya selendang? Slémpot. Oke, benar. Ya, apa bahasa Balinya sampah? Uwu. Betul. Apa bahasa Balinya pisau? Piuk. Betul. Apa bahasa Balinya cobek? Nggak tahu. Kanan. Ah, dah. Apa bahasa Balinya kacamata? Kacamata. Apa bahasa Balinya gelas? Bubur. Apa bahasa Balinya kotak pensil? Kotak klot. Ya, betul. Apa bahasa Balinya wajan? Skip. Kiri. Balinya cincin. Bangkung. Betul. Apa bahasa Balinya barutan? Kikihan. Apa bahasa Balinya apa ya? Apa bahasa Balinya mangkok? Skip. Kanan atau kiri? Nah, kiri. Yo. Bahasa Bali. Oke. Apa bahasa Balinya nampan? Skip. Kiri. Apa bahasa Balinya gayung? Cedok. Balik. Wah. Apa bahasa Balinya telur? Taluh. Oke. Apa bahasa Balinya sendok? Sidu. Apa bahasa Balinya korek? Ah, sing tau. Oke, kanan. Kanan. Apa bahasa Balinya kursi panjang? Tampar. Betul. Apa bahasa Balinya lampu? Lampu. Salah. Kanan apa? Kiri. Apa bahasa Balinya pensil? Pensil. Salah. Kiri. Kanan. Apa bahasa Balinya pintu? Jalanan. Susah, guys. Bahasa Balinya kursi. Kursi apa? Kursi biasa. Kursi. Kursi biasa. Aduh, nggak tahu ya. Bentar. Kiri. Tuh, puas. Apa bahasa Balinya pagar? Pintu. Salah. Kiri apa kanan? Kanan. Apa bahasa Balinya genteng? Skip. Kanan apa kiri? Wah, susah. Kiri. Ya. Apa bahasa Balinya panci? Ayo. Tuh. Apa bahasa Balinya bunga? Tadi udah kepikiran kan, ah, udah. Lah, kiri apa kanan? Kanan. Dapat lipstik satu. Puas. Apa bahasa Balinya baju? Nah, kiri apa kanan? Apa ya? Kiri. Wah, lipstik. Apa bahasa Balinya rumah? Skip. Udah. Kanan. Ten, ten, ten. Lihat. Apa bahasa Balinya garam? Tasik. Betul. Malaya. Apa bahasa Balinya meja? Kiri. Kanan. Oke. Apa bahasa Balinya daun? Don. Betul. Belum. Apa bahasa Balinya buku? Skip. B apa? Kanan. Nah, timpal-timpal, ung pesan iraga maan malajah nama benda sajabaning basa Bali. Ituni iraga suba nyambatang 30 lebih indik nama-nama benda. Sumogi prasida mungkulin kosakata basa Bali. Iraga sareng sami.